Baligya naglepas ti maika 124th Labor Day Fair itangal daw iti Baguio City adinarayan dagiti ginas gasot a job seeker manipod iti nagduduma lugar. Adapay dagiti na hard on the spot iti inaplayan da at trabaho. Kanayunan a detalye ipaay ni Christine Bornolia sa Baway. Saan na ninamnaman ni Sherry May ang nakigasang-gasat ang nag-apply iti trabaho, iti na isayangkat ang maika 124 Labor Day Job Fair itang aldaw, nga indaluan ti Dolly Cordillera iti Baguio Convention and Cultural Center. Ni Sherry May gamin, ket may sa kadagiti hired on the spot, iti inaplayan na a trabaho, kas may sa a baker. Kasi parang tinanay ko lang po, tapos biglang hired po. Kastamot lang ti marikrik na ni Justine Kalpasan ana hired on the spot iti kumpanya nag-applya na kasmay sa a sales associate. Manipod pa ni Justine EJ Laguna ngem nasapa nagbiyahe iti syudad. Tapno laeng ag-apply iti trabaho. Tinagbalin a sekreto na Magpakatao lang po tayo sa sarili natin. Kung alam niyo po ano po talaga ang kaya niyong gawin, kaya niyong ibigay ng best niyo, ibigay po natin. Alas 7 pay laeng adun dagiti job seekers a nakapila iti Baguio Convention and Cultural Center. Kastoy ti kaadu dagiti job seeker a nasapa nga agbirok iti trabaho. Nupay saan na maliklikan nga adadag iti nagasat a naala adagos iti trabaho. Adadag iti aguruuray pay bayat nga adamot dagiti awanan gasat a kasapulan nga agaplikar manen. Nupay kasta impeteng ti Dolicar at ti job fair ket maysa nga oportunidad para kadagiti agtutubo ken awanan pay iti trabaho tapno makabirok da iti trabaho a para kadakwada. Sa lahat po na naghahanap ng trabaho, especially the youth na andito po ngayon, grab this opportunity. It may open and unfold opportunities patungo po sa career path na gusto niyong tahakin that will change your lives, not only po sa inyo, as well as your family, as well as our community, to keep the economic situation natin going, especially now that we are having or undergoing a crisis. Nasurok upataribo ti na ijaya at trabaho kadagiti job seekers. Kabayata na malaksid iti job fair na ijaya mo ti one-stop shop ti lokal a gobyerno para kadagiti individual nga agkasapulan iti serbisyo ti opisina. Bayat ana ipatungpalpay ti awarding of livelihood assistance para kadagiti benepisyaryo iti rehiyon. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.